Ia ni bula vinaka tale na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki tiko ena dua tale na yakavi ni veidredrevaki ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E nomuni itokani tale veiqaravi, Samu Turagatani. E au Mika Qalobula. Iko Demisi Kakaya. Dua na noda yakavi ni veidredrevaki, e cava e tu leqa? Io, baleta ni ra sema tu mai loma ni basi. Io, right. Sa vakila tu na wawale ni yago. Stress. Sa ra via moce toka, sa ra cuva toka, eso sa ra ravi toka na uludra. Vei na tabana tale e dua, qai kidava vaqo, sega. Dua tani na tagane au ravi toka kina qo. Na cava e vu ni nomudou sosovu ni o vodo vaya na basi? Na wawale, Demesi. Wawale ka ni cava? Ni sa na wawale, ni sa wawale tu na cakacaka ena yakavi. Io. Qai liwavi iko mai vakamalua o Adi Cagi, o na moce. Ni o mai vosavosa wale tu ga, o sega ni o colacola se cava, o te o lai wawale. Sega, au vosa tu ke. Wawale mai na gauna cava? Au vosa tu ke me baleti ira sa vodo tu qo loma ni basi. Io. Vakataki ga qori se qai moce oti ga mai qo. O se dua na gauna ni moce qo. Io, iko sega ni dau wawale, Samu. Io, sega, au sega ni dau wawale. Okay. Dau so ga na gauna au dau vakila na wawale kevaka o sa veitaravi noqu yadra, e. O iko vaka mo vakila ga o iko na vaka me varau ni draki. E varau ni draki na. Io, ka ni sa ni bela. Vakabula tale na yakavi vinaka nikua, suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, na minibus, keitou sa vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Mua ni macawa balavu toka ni vakacagicagi. Na mua ni macawa qo, levu ra gole na koro. Dina. Levu ra gole na yasayasa vaka. Vei ira tu mai na yasayasa vaka, ra gole mai ki Suva. Qori. So era vodo waqa na yakavi nikua me ra gole i Vanua Levu. Io. Dua na neitou tubutubu vata ya. Io. Ratou na gole tiko na mataka ni mataka i Savusavu. Donu. Sa dina. Oti tiko keitou gole na CAPS meeting na yakavi nikua. Io. Mataka lailai ni mataka ratou sa gole i Savusavu, na kena marautaki tu na mua ni macawa balavu ni vakacagicagi. Na vakabula tiko yani vei iratou, Mrs Patterson. Vinaka vakalevu sara na dau sema tale toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io, tou na vakabula tale tu ga vei Samuela Lagilagi. Io. Oi. Samuela Lagilagi, na cauravou qo, cauravou ni Mau. Oi. Mai Namosi. Io. Sema sara, io, sema sara tiko mai na Vanua Levu, Port Hedland, mai Ositeleli. Dou bula vinaka tale ga na liga ni veiqaravi qo na Tamai Gus. Io. Eremasi Sitiveni, o JC, o Greg kei Tamai Gus. Qori. Soso yaqo na vakayacori tu qo i Kuwait. Alright. O mai Niusiladi, Christchurch, Casebrook. Dou bula, dou bula. Ya vei Maria Veisaku kei Viliame Veisaku. Right. Eddie Veisaku, ka vata ga kina vei iratou sara na lewe ni vuvale. Dou bula, dou bula. Sema toka mai qo, vei Auvu me qai nanumi kina qo mai o Yanora. Io. Yanora mai Sydney, vei Rupeni Koroilagilagi, o Nada kei Wise, AKA Andrew. Dou bula, dou bula. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Kalougata. Io, mai na ceva kei Iraki, bula ga lili voli kina o tamai Junior. Io. Sa loma bibi sa tiko vei tinai Junior. O tinai Junior? Tinai Junior tiko ga qo noda vanua. Io. Sa loma bibi sa tiko vei tinai Junior. Ena yakavi vinaka nikua. Ratou sema sara tu mai qo mai na siti levu mai Perth. Ena dua na konakona lailai nua qo. Io. Keitou sema tiko yani kina qo, o Lee Muna. Oi, Lee. Vinaka vakalevu sara na sema mai na yakavi vinaka nikua qo na cauravou ni Nananu. Na Mena mai Tailevu, vakabula tale tu ga yani vei nona momo Waisake, kalougata tiko na vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Nanoa. Io. Ni suka yadru qai vei? O, dua tale ga sa loloma bibi tu mai, dau fenataki kemuni Roko Mikaele. Vakabula vua. O cei? Qo luvei Tevita Mataiasi, o ratou na gang, dau deliver-taki yaloka. Right. O. Sema tu mai Baulevu. Right. Cauravou ni Motoriki. Motoriki. Right. Na Sauvuki. Io. Mai Motoriki, Vasuniyaroi, tu na koya. O cei na kena? Au dau kacivi koya tu ga vei na wekaqu. Qai dua na ulu malumalumu vinaka tu. Ni na wekaqu, keirau veiwekani voleka, sa qai tukuna o koya, "Yau," tukuna o nona tata, "qo e dua dau vakamurimuri, dau fenataki Mikaele Qalobula." Qai tukuna vei Mikaele. Io. Me qai votai koya mai. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, mataqali, kalougata tiko na vu ni veitokani. Au nomuni itokani, Mika Qalobula. Ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io, vuqa tale ga na veiwekani era suka tu mai qo na qaravi itavi vakacakacaka ena vuku ni teitei. Dina. Mai ena koro. Right. Era qai dau suka ga mai vaqo, dua na ka kamikamica, Demesi, mo suka mai na yakavi na teitei. Io. Mai dua na tanoa. Gauna cava? Mera ni boboka kina yagomu. Gauna cava, Mika Samuela, na gauna vinaka ni teitei? Teitei, gauna vinaka ni teitei na mataka lailai. Baleta? Oi. Mataka lailai se malumu na siga, a vakatara kina se lutu na tegu ni veivakalougatataki. Alright. E vuqa vei keda na veiwekani, dau 4 na kaloko vaya. Macala, baleta kemudrau dau teitei. 4 na kaloko, 5 na kaloko sa ra dau sau vakamataka. Ena teitei me ra laki donumaka kina na tegu. Io. Ena kena lotu. Io, sa caga kevaka o qai gunu yaqona sivia. Io, o raici ira na qase, na qase dua na ka nodra dau vakayagataka vinaka na gauna, e? Right. O keda na itabagone se tu donu na bula sa da dau vateratera toka. Oi, au qai lako tu sa siga levu, e? Right. Qori sara. So na gauna lai cakacaka vakalailai sa wawale. Bibi tiko na noda dau vakayagataka na gauna. Sega wale ga ni na iteitei. Donu vinaka. Kevaka o iko dau siwa, iko bibi tale ga na nomu vakayagataka na gauna, kevaka o iko dau draiva. Io. Duidui na taledi kei na vanua eso e malele kina na yaloda na noda cakacaka. Io. E, meda dau vakayagataka kina bibi. Vanua cava dau vinaka me dau bala kina na siwa? Me bala sara ga na vanua titobu sega kina na lase. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi. Duidui na itavi da dui qarava. Right. Dina mada ga ni vakaraitaka tu mai na ratou na tabana ni draki mai Nadi na batabata cool night. Right. Kena ibalebale e liwaliwa ena bogi. Dou kaya o nomu ta, o Babu. Right. Right, but kena i. Ni liwaliwa na bogi, o qai tabaka tu mai vei au na beseni yaqona. E yaqona, niu sa tu ena bogi sa qai pasi yani o. O Sovai tu ma. O ra lai vuli yaqona, e? O, ira na lai vuli yaqona baleta dua na lotu vou ni yaqona fresh pure e tu i vale. Bu. O koya sa mai vanua ni mai advertise taki ni yaqona qo. Sega, baleta qo. Io. Baleta qo. Ena wale tiko ga qo na solia vei iko rua na kilo mo volia. Okay, nikua me na qai macala kina. Nikua me na qai macala kina. Io. Au na solia vei iko rua na kilo mo volia. Au na solia vei iko rua na kilo me nikua. Io. E kila mo iko volia tale na kilo ya. Nikua me na qai macala kina. Okay, na cava me macala? Na kaci yaloka nikua. Io. Ni Viti FM ena vakayacori tiko i Loloma. Ena nona itikotiko. Right. Ena gadrevi me luvuci na nona itikotiko. Ena qai luvuci. Ei, ei, au sa bau druka tiko vei tavale. Io. Ni gauna drau gunu vata. Io. E rua na aua e lako. Io. Qo ni gunu tani, ni gunu taudua. Au na bogi, na bogi. Au na bogi 12 sa lai moce, au tarogi koya mataqali qo, vica na kaloko, tukuna o koya 2. Io. Au sa vaqo, ye. 1 na kaloko na bogi, 1 na kaloko, senitaka mai o koya na itaba. Io. Au sa vaqo, sa voleka sara meu sa lako. Io, okay, 1 na kaloko qo ra cava cakava tu na dua, ya vu ni nomu yadrama. O yau sa ra qito. Au sa ra qito. A qito se oti na 11. 11. Io, o qai yadrama mai na dua, cava yadrama mai? Au sa ra qito oti ga na 11. Oti maniu gole tu, lai kauta mai tolu na can. Ya. Baci mai vabatabata tu ga i vale. Ya. Sa ma tu ga kina. Se yadra tu ga o koya. Na gauna ko sa yadra mai kina, na gauna sa o tu kina na can. A cava sa qai nomu itukutuku tara? A sega, noqu vakasama tiko o yau. Io. Qai lako tu vakasama. Io, veivukaki tu noqu vakasama, isa. O tavale, au kila sa rui moce tu beka na. Iko mo tekisitaka mai na can qori i Lolobu. Bula mani koya. Io, me le rua ga na dredre ga mo cegu. Io, sa lako vakasama sa qai vaqo na bogi. Io. Sega, e qo dua na kona sa caka vata mata qo. Baleta na tinai Avu e login tu na talevoni. Okay. Au kila o tinai Avu rai veiqaravi tu vei ira na vulagi, tamata qo sa rai moce, qai tukuna vei tinai Avu, qai sendaka na itaba qo ni sa oti na 1 na 3 na miniti. Gade mai o na wekada tou. Sega, au na vinakataka mo vakalekalekataka na veitalanoa, e? Io. Na gade yani Kuka. Io. 2 na aua. 2 na aua. Nikua me na 1 na aua. Mikaele, au tukuna vakadodonu qo, kevaka o dau cakacakava mai Kuka. Io. Any style kua qori Mikaele. O na davo ni bogi nikua. Na video ya se tiko qo. Io, io, na video qo sa kerekere me sa na biu cake nikua. Io. Au sa biutaka mai na noqu page. Io. Io. Qo vei kemuni na sarasara tiko mai, levu the cine friend. Me na qai biu na Viti FM. Me ka ni cava? Me ra qai raica se cava e dina. E vakavure vakasama. Io, ena kauta mada na vakasama, me da kakua ni dau bolebole. Me da vakatabui keda mai na yaqona. Io, rogoca nikua. Io, kevaka o sa na nanuma iko me 1 na aua nomu gunu tavalequ. Io. Rogoca qo. Na lai kau me dua na tutuvi. Au taroga vei koya. O na ovi, o na ovi dua na tutuvi. E, na any style, a vale, any style baya. O koya e liuliu tiko ni nodatou fund committee. Io. O koya sa tukuna o koya na bose na siga ya. 5 na kaloko tekivu. Kena ibalebale, 5 na kaloko ya, au na target-taka o koya me 6 me sa davo. 5 na kaloko tou qai lesu mai, tou qai mai Dredre Ga Mo Cegu. Sega, me qai 6 ya, sa kua ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Baleta ni veitalia, ke levu keirau me keirau qai Dredre Ga Mo Cegu. Vanua ya, vanua ya, bole mate. Rogoca, rogoca au, yakavi nikua. A cava rogoca? Mikaele. O, tiko. Iko mada ga, o, sega ni lako tiko na bogi. O, rogoca mada. Yakavi qo, sa na lai vakadaveci mai cake ko Mikaele. Io. Dabe mai cake, o ratou Maria, o ratou Alisi, o ratou kece na, o ratou na nodatou goneyalewa. Io. Me ra na vakawelei iko na talanoa, keirau veiqaravi kei tavale. Ia, na qai macala, na qai macala kece ni oti yani qo. Io. Ka dina, qo na dua na vakasama vinaka tamada levu mo qarauna ga mo kua ni bera ni mataka lailai ni mataka. Ko gone au sa baci vakasamataka tiko, sa raica na roster. Io. Ni holiday, au nanuma mo cakacaka na Vakarauwai. Nikua me na daru na cakacaka ni mataka. A? Mataka me na daru na cakacaka. Sega, au tokoni koya na cakacaka, au vakavinavinaka vakalevu vei tamada levu. Sa ratou tu tale tu ga na itokani, o Ben Valentine, tukuna o koya na mai valu ena vuku ni matanitu. Matanitu Tovata. Matanitu Tovata. Sa gole tale ga mai o Jay Catibiu. Tukuna o koya, me na qai macala edai o tamada levu. Right. Vakanuinui vinaka tu yani. Rogo liga. Ena yakavi vinaka nikua. Kevaka e sega na vanua o gole kina, o na gadreva mo na laki, kila mo na laki vakaoti tu na nomu osooso ni vakasama. Qai vinaka i ka ni gauna sa bogi kina, me sa lai bogi levu 1 na kaloko, 2 na kaloko, vei sa dau sega na taxi. Io, kua ni leqa. Na naba ni talevoni kece tu qo. Alright, totoka. Taxi base taucoko. Kua ni leqataka. Da lai sota yani loloma. Kua ni vakacerecere au tiko ni au na qai lai leqa wale o yau. E sa vakatabui me draiva taxi. Io. Ia, ya gona na bibi ni Ni communication. Mo drau qai raica ga nikua. O na ni vinaka tale vei kemuni. Ke sega na vanua gole kina, veisureti tale vakadua na timi ni Viti FM. Ko dou taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. O na lai rogoca nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ni oti yani qo. Io. Ena tacava ga ni kena Dredre Ga Mo Cegu. I loma. Right. E tabu na talevoni ena soso yaqona qo. Baleta na talevoni sa rui vakauta mai vei keda na wele. Talevoni, off-taka na nomu talevoni, Mikaele, a wele kemudrau na off-taka na nomudrau talevoni. Au sega ni rawa. Kemudrau na tune-taka tiko na isere. Sere. E vaka vatu tiko na dua na somate. Kena ibalebale sa tuvarau. Tou tuvarau mo na veiqaravi. Mai, right. Kevaka na ka ni veisisivi gunu yaqona me. Sega, sega ni veisisivi. Mai, mai. Dre ni cava qo? Io. Vaka o iko vakarewa tiko e dua na drotini. A drotini ni cava, a drotini ga na ka rairai vinaka qai se dredre ni cavuka na weli mai tu. E tara kece marama na Dredre Ga Mo Cegu, ena qai lesuvi kemuni tale mai na dua na gauna lekaleka ga mai qo. Right. Ena veitokoni vinaka toka na Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu ni siga nikua. Keitou vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka edai. Vanua cava sema tu mai kina. Io. Ena veiyasai vuravura cava ga, na vakabula tu yani vei marama tau Mita Signa. Na vakalevu sara na sema tu mai na vanua levu Switzerland. Qori. Na vakalevu sara vanua ni vinaka tu yani Qaqa Blues na bogi. Io, dina. Ena vuku ni qito ni matai ni cowiri. Io. Ni sotasota ni State of Origin. Ena qito kaukaua qaravi na bogi. Vica na kai? O, bau totoka vakaoti, au sarava tu na qito ya. Io. Kai vica na kai? Sa bau, au qai guilecava tale na kai. Sega ni sara qito. Sega ni sara qito. Sega ni sara qito. Baleta ni vakarau mai kai. Dua na vanua e cakacaka tiko kina. Io, io. Sega ni focus tiko na matana. Se lakolako ga. Io. E sega ni raica tiko, vakarorogo tiko ga. Okay, okay. Au noqu vakanananu vaqo. E on tiko na iyaloyalo. Io. E matana. E vakalevutaki tu na iyaloyalo. Vakalevutaki. Right. Na gauna sara ga qai caka na qito. Au qai kidava mai sa. Sa oti. Sa tiko oti. A oti na qito. Ai. Au vakavinavinaka 1-8 kei vica. Io. Io. Qito kaukaua. Ia, sa vo tale tiko e rua na qito. Right. Me na qai vakacavari kena vakavinaka na cowiri se na wavoki ni State of Origin. Oh, boy. Qo sarava na qito na bogi, sega ni. Io. E sega ni rawa sara ga Maroons. E? Sega ni rawa sara ga. Baleta? Na pressure ni qito, ratou sa cakava o ratou na New South Wales, o ratou na Blues. Woo! Ia, sega ni tiko wale, eratou sa na sota vakatolu, e? Right. Na ikarua ni sota oti a qai otioti me kena ikatolu. Tabana ni vinaka, qo dua na qito ra dau namaka, e? E, na qito ni state. 10,000. Io. 10,000 tamata. Pek na rara. Dua noqu ganita tu tiko mai Queensland, e? O ratou, tukuna ni, excuse me. Sega ni ra kauaitaka vakalevu na seven. Io. O ira qo, na qito qo. Qo vaka me ka levu sara tu ga. Ni nodra. Io. Mataka nikua qo mo tu mo kona na jakete. Ko sara ga ratou a dara na gone ni. Baki sa jani muri. Ia. Dua na jakete ni nodratou curu loma na rara. E, sara ga dua na se jakete ni. Ko mi tiko na, kevaka mo ni qai raica na post mi tiko. Sa dina. Io. A sara ga na jakete ni tu, a curu tale tu ga valalai. Io. Curu tu i loma. Io, mana timi, a curu tu i loma. Ko ratou na matatimi ni New South Wales, io. Hurricane. Hurricane qo ratou. Blues. Io, New South Wales Blue, qo ratou na New South Wales Baboon. Na vale, vale, sema mai na kavita, io, loma ni pasi. Text. Au kaya, na levu ni tamata i Viti mada ga, i Viti mada ga, na noda vanua lomani mada ga ko Viti. Io. E vakilai na kena namaki na qito qo. Io, raica mada ga i vale cakacaka qo. Ei. Au kida cala ga. Era kalavata. Na noa, au tu qo, au postaka noqu page. Au postaka noqu page Facebook na kedratou itaba na, io, na New South Wales Blues. Ei, au kida cala, au sa raica comment, sa levu comment. Au le. Au le, au sa kana vosa ca tale tu. Io, ciqoma. Sega, au sa kai. O ira qo ra kana vosa ca mani cava, ra cava. Io, vinaka ni gone yalo savu na ciqoma. E, mole vinaka tu ga vei. Au sa raica. Au sa vaqo, isa. O keda qo da tiko i Viti, da tiko i Australia. Ia, ia, na kaukauwa ni betaki ni timi. Na kaukauwa ni betaki ni timi. Io. Tou na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na matatimi ni Fijiana kei iratou na kena liga ni veiqaravi, vakabibi tu vua na gone yalewa qo. Io. O Dimanu Qalo. Bula vinaka. Ko Maitai, qo na marama ni Waisiliva. Right. Sema tiko mai ka vata ga kina vei, ena kena marautaki tale tu ga na yabaki ni 100 ni koronivuli na Vunisea Secondary School. Sa dina. Mai na yanuyanu vakaturaga mai Kadavu. Right. Ena qaravi sara tu ga ena siga ni mataka. Oi! Na kena marautaki ka bau tale ga kina na kena, na macawa ni vakacagicagi tu ni qo. Right. Kei na kena laki marautaki tale tu ga na Sakura Day. Okay, Ratu Sakura Day. Ratu Sakura Day. Iko sega ni lako kina, ni o mate kina? Io, sa ratou na qai video call mai. Sega, sauma na taro. O sega ni lako kina, ni o mate kina? Au sa mate. Io. Au sa qarava tu na kena itavi, au sa mai vunautaka tu yani qo na retio vei ira na kai noqu me ra sa osea yani ni mataka. Baleta dua na ka e tu kina. Io. O retio e vinaka tiko iko mo na lai drama. E, na qai drama ga me dela ni wai na cici mai. Sa vakaraitaka tiko o Redstone na lai drama tale tu ga. Ko vaka me main character. Io, character sa tu ga o Redstone Kadavu. Turaga ni Solodavu, Tavuki mai Kadavu. Bula na turaga Knights. Vakanuinui vinaka tale tu ga kei na vuvale na Kumaitai. Io. Kei tu na kena vuvale, sema toka mai qori mai Siliva. Io. O koya ena drama cava? Ena vaka me vaisulu Atama. Dredre. Io, vaka me vaisulu me. Ui. Mo masi beka, e? Io, vaka me vaisulu i liu. Ui. Io, vaka me vaisulu. Vaka vaisulu sara ga ni Atama. Wara. Io, me vaisulu. Dredre Kau, kila me tava tonotono. Ui. Sa qai me drama tiko. Vakanuinui vinaka. Na ka ni Ratu Sukuna ya. Ka ni Ratu Sukuna vata kei na kena marautaki tu na yabaki 100 ni Vunisea Secondary School. Sa dina. Sa dina. Sara. Oi. Kevaka dua na gauna tou na qai mai dramataki kena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ko na ma. O ko na qai sulu vakaTama. Sulu vakaTama me bo na iloilo. Sega, sega, kevaka me vaqori me dua na kena ituvatuva vinaka. Me raurai na kena vakasama. Me cokonaki kina na nomudrau bula ni drau na drama. Eda qai raica na bulumakau manumanu levu. Ia, ia, ia. Eda raica na bulumakau manumanu levu. Ia. E vodo ko ga na wekada na turaga marama lalai. Ia. Na bulumakau. Ena rairai vinaka me sa na bulumakau mo qai vodo. Ia, kila cava? Na comment section na vosa lako mai kina comment. Bala, bala. Turaga kei na marama. Turaga kei na marama, turaga kei na marama. Ia. Ni lako mo cegu. Ena veitokoni vinaka na Punjas celebrating 90 years. Vinaka vakalevu sara na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tu yani ena basi ni Nepali. Bula vinaka vei Tamadralevu Volada kei kemuni kece sara na pasidia. Basi ni DCC qo na iotioti ni basi ena yakavi vinaka nikua. Na vuli veivakaleleci. Suka tu na cakacaka, musu tu na qavokavoka. So e cudruvi, pending tu na job. Ia o vakabauta, se keitou vakabauta ni lala ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni da na marautaka vata tu na noda veidredrevaki kei na veitokani ena yakavi edaidai. O Joki. Joki Raikabula. O Joki Raikabula. Dua na video postaka tiko o Joki. Koya ga na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu na noa. A karataka o koya qai biuta. E vakaraitaka o koya ni dua na domobula levu sa tu vei Tamada Lada qori. Io. Sa ni o koya dau vakamuria na. Io. Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakanuinui vinaka tiko na matavuvale vakabibi tu na vakamuria tu na koro vakaturaga mai Waitoga. Waitoga, right. Mai Nairai kei na vuvale na Raikabula. Dou bula vinaka. Vakanuinui qo me keirau lai veiwekani tale tiko. Oi. Vata kei Joki na gauna sa lai vakamacalataka yani kina ni noqu bui yalewa. Mai Waitoga mai Nairai. Right. Sa keirau qai lai veisemati. O, sa qai cavuta, niu cavuta mai ko na yaca. Io. Yaca kece ya tiko loma ni vuvale. Vuravura lailai. Vuravura lailai. Sa Joki Raikabula, vinaka vakalevu taciqu. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Sema tu mai na vanua levu o cei? Igiladi? Igiladi, io. Igiladi. Ena mataka nikua. Yakavi. Yakavi. Oi, mataka mai kea? Io, mataka mai vei ratou. Qai yakavi ke sa mataka mai vei ratou. Dua na boys mai Varanise, dou bula vinaka, vakabauta ni sa kau cake nikua na yago i Joshua Roisugi, Obi, kau mai na noa, kau cake sara nikua. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni, ena koro vakaturaga o Lutu. Wainibuka, ena vuku ni soqo ni veitalaci vei turaga mataqali. Dua na inuinui, isausau tale ga ni noda vanua ena gauna ni nona qito voli. Na matatimi ni rakavi lewe yavitu ni noda vanua. Sa vakanamata tale tu ga na veitimi eso ka ra sasagataki iratou yani qo baleta na qito ni Super Rugby Pacific. Alright. Io. Mai. Sa na gauna qo se me ratou ni vakadeitaki o ratou na vo ni ko na ono, e? Right. Baleta ni se veidre sara tu ga na voidi. Waraki na qito na macawa qo. Macawa qo. Right. O Waratahs, o rau na sota tiko vata kei na matatimi ni Blues. Oi, okay. O Moana, a rau na sota tiko vata kei na matatimi ni Hurricanes. O Moana sa vodraukai Hurricanes oti ena yabaki qo, qo me se ikarua ni nodrau sota. Right. Ena saga na matatimi ni Hurricanes me na vakadavori Moana. Moana. Moana, ena vinakata o ratou me ratou na qaqa. Qaqa tale. Me na history na gauna e tekivu kina na Super Rugby, na gauna mai on kina na Super Rugby Pacific. Qori. Me ratou na vakadeitaka ratou e dabedabe na quarter final. Right. Io, o Blues, na gauna qo, e tiko na 28 na voidi. Oi. Rau tai tiko vata kei na matatimi ni Waratahs. Sa dina. Vata kei na matatimi ni Moana. Io. O Waratahs, e tiko na 26 na voidi. Kevaka e gadreva, o gadrevi o Moana me na cabe, io me na qaqa vei Hurricanes. O Blues, me na druka. Vei Waratahs. Io. Kevaka e qaqa o Blues vei Waratahs e bonisi. Io. E qaqa ga o Moana. Qaqa tale ga Moana. Moana e sega ni bonisi. Io, sa na lade o Blues. Oi. Rau bonisi ruarua. Ke rau bonisi ruarua. Na wili tu ga na score na vanua ya, na valevale, na ra ni liu tu kina o Moana. Waratahs, na gauna qo 26. Ke rau druka ruarua, o Moana vata kei, io, vata kei Blues. Right. Ke Waratahs vakadrukai Blues. Right. Cabe cake na matatimi ni Waratahs. Sa dina. Sa dina. Ia iko na nomu vakamuria tu na stats taucoko ni qito ya. O cei iko nanuma ni rawa ni na vakadeitaki koya mada ga? E, na gauna wasa Pasifika, io, au boletaka tu na matatimi ni Moana. Oi, okay. Io, matatimi ni Moana, au rawa. Au vaqo, Moana. Qori Moana ga ko na yaloyalo. Moana na yaloyalo. Bilibili. Io. Io, ia vei kemuni kece na veiwekani baleta na Super Rugby Pacific. Right. Io. Dava na, io. Mai, mai Demesi. Qo, na gauna mada ga qo sa vakadeitaki tu na quarter final e lima na timi. Vosa ki dua. Io. O Brumbies. Io. O Chiefs. Io. O Crusaders. Right. O Reds. Oi. Ia sa vakadeitaki tu vata kei Hurricanes. Oi, okay. Io. Sa dina. Me na sasaga o Blues, o Moana kei Waratahs. Dua vei ratou qo, io, ena lade cake ena itutu ni naba ono. Sa dina. O Blues, na sega ni vinakata me lusi, baleta sa bini yabaki sa oti. Donu vakavinaka. Kena ikarua sa curuma tu na nodra dra na qaqa. High blood pressure. Io, o Waratahs. Sega tale ga ni veibiu tu e ra, levu tale ga na yaco rogorogo tu na matimi ni Wallabies, ono tale tu qo vei Waratahs. Right, right, right. O Moana, io, ena sega ni via vakamaduataka na wasa Pasifika, baleta ni sa davo rua. Io. Ratou sa matataki keda. E tiko tale ga kina na captain ni All Blacks. Io, Ardie Savea. Right. E vinakata sa vosa oti o koya ni ratou gadreva me ratou na lave na bilo levu. Right. Na yabaki oqo. Io, tou tu ga na veitalanoa ya, tou na vakabula tu vei Father Nivoi. Ei, bula mai Nadakeke Estate, ka vakanuinui tu ga na vuli soqo levu ni Fiji Showcase. Right. Sa roro voleka mai. Rogoca tiko ni dua na nomuni item na Fiji Showcase na yabaki qo. Dua na noqu item. Right, kakua ni vakalalataka na Fiji Showcase, na ika20 ni siga ni vula mai qo kei na ika28, na Vakaraubuka kei na Vakaraubuka. Ena dola tiko na matamata ena 12 na kaloko. Right. Ena siga levu ni Vakaraubuka na ika20 ni siga ni vula June. Dina. Na soqo bula. Wele. Ka taucoko gadreva me cokana kina nomu bula. E tu taucoko na Fiji Showcase. Na veitabana ni matanitu, na veitabana ni kabani eso, gadrevi mo na, vaka, o tu mai na koro, o na gadreva eso na ka ni veivuke. Qori. Vanua kece qo, under one roof. Era vakayacori tiko i vei? I Vodafone Arena. Right. Ia, sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada. Matasere. Sa, ia, na matasere, matasere lai cuva mada nikua na noqu moce mai vale. Io. Vakanuinui vinaka na veiqaravi vei kemuni na wekada, ni sema voli mai qo na Viti FM. Right. Kakua ni vakaweleweletaka vei kemuni na sema tiko mai, sega na vanua gole kina, keitou sa veisureti ni oti sara ga qo, keitou sa cavu i vuvu i Lolobu. Ena vuku ni kena laki qaravi kina na neitou sota vakavuvale. Veisureti tu yani, na kaci yaloka qo. E 20 wale ga na sede e dua na matanimo, cava? Tou qai vakasamataka, ko na siga ka ni tou gunu kina mai Kuka. Qori. Ni qai da tou gunu yaqona, me sa tavutu tu na yaqona. Vakasere, na dui dredre mai na veiqaqa, e? Right, right, right. Vakanuinui vinaka nikua ni dua na siga marautaki. Io. Vakanuinui vinaka tale tu vei kemuni. Nikua na weekend mai na nomu friend. O cei? O Ronald J. Ho! Haram. Io. Haram. Mo nona lai repa ena yakavi ni nai. Io. Vakanuinui vinaka tu yani, nuitaki ni marautaki na noda veitokani. Qori. Mua ni macawa balavu, maroroi tiko na bula vei ira na luveda, draki batabata tiko qo. Totoka. Yaga me ra na qarauni vakavinaka na luveda, vakabutari tiko na medra wai ni gunu, me rawa ni ra maroroi ira mai ena vuku ni veitauvimate eso. E rawa ni na tauvi ira kevaka eda vakawelewele na itubutubu. Io, vei kemudou na veiwekani, au kila ni sa na mai cava kina na Lavara Samuel. Sa na mai cava kina na Drau Macegu. Au sa karamaca. Na veiwekani sema tiko mai, sa karamaca tiko a voliti vuravura. Right. Ena vuku ni itavi na laki qaravi ni Lolobu. Ena yakavi vinaka edaidai. Na itokani. 2 hours. Samu turaga tani qo. E au Mika Qalopula. James. Vinaka vakalevu Punjas, ena vuku ni veitokoni. Sa tale na Moniti ni vakacegu vinaka.